бір әнді сатып алдым мұң құнанарға аям. Берейін керек десең құмарлар қаңау. Ит дауыс бұрынғыдай мұң аңқымайда аям. Жас келіп қартайған соң амал бар маңа. Қаранар жүк көтермейді ау білгеткен соң ай. Кең дала құлазиды ау елгеткен соң ай. Сүйреткен бос жорғаның ау шылбырындай ау. Қыланға сөзер еді ау бойжеткен соң ай.